Naidi belaino uanama singcha, belaino kirima singcha, tamo wngwi hinba America no je hor bachamani o tokni bisingtwi se hor bachao. O tokni bisingtwi se hor khamo America no, naidi Kaitor suariwi swnamani o tokno. O tok chikonsa, belai khe uanama singcha, belai khe kirima singcha. Naidi, aswk building kotor kotor, building kuchuk kuchuk, aswk dam damni nok naithok naithok tisajak naidi. Bebakno khamwi kwlai baikha, goli thangbaikha, bebakno khamwi thapla chabaikha, belai khe uanama singcha, kirima singcha naidi. Aroni bororok Kaitorno poito chaya wngwi nai bengwi laiwi mwnwi laimani bisingtwi Kaitor maya chaliya borokno Kaitor risi nangkha, aboni bagwi aro hor khamkha o America no naidi. Uanama singcha, kirima singcha khe khamkha belai kheno. Helicopter bai khe somudroni twi daui rwkaui nai a hor sakao khiklaikha, mwthangnani bagwi chaitokkha, twi saklaikha, abo phano se nai o horno mwthangwi manya. Kwbangma chaitokkha, aeroplane rok bai, helicopter rok bai. Somudroni twi kotor kotor kwbang kwbang khe daui lukhlaikha saka tongtwtwi o horno bwtharnani bagwi. Naidi, tobo phano se o horno bwtharwi manliya. Teibo se uru, teibo se khamo o horno bwtharnani. Norok elemmani kok kwtharno poito chadi. जीवित रहने का आधार है। इसीलिए ईसाई धार्मिक पुस्तक नहीं है। ये ईसाई धार्मिक पुस्तक नहीं है, ये जीवन की पुस्तक है। वचन के द्वारा परमेश्वर ने ब्रह्मांड की सृष्टि करी। एक धार्मिक किताब की तरह मत खोलिए बाइबल को। ये हमारे जीवित रहने का Kwbangma bororokno kok silchalaio, o Bible no Christian dhormo ni Bible, Christian dhormo ni kok hinwi nai. O Bible ni kok wngkha mwthangjaknani kok se, joto bororokni mwthangjaknani kok selengmani se o Bible no norok nai naidi. जंगल में आग लगी कैसे भाई? जंगल में चूल्हा कौन जला रहा है? जंगल में आग लगी कैसे? तो सुनो, आमेना के लाल के दरवाजे पे पहुंचो, आमेना के दुर्रे यतीम के पास पहुंचो। मुस्तफा कायनात ने 1400 साल पहले फरमाया था कि एक परिंदा है, एक परिंदा है जो अपने पर को मारेगा, आग पैदा होगी, जमीन पर आग लगेगी। और जिसको अमेरिका आजिज है कि आग लगी कैसे? अच्छा, आग लग गई, बुझा लेंगे। क्या ताकत है तुम्हारी, तुम बुझा लोगे? समंदर का पानी खत्म हो गया, आग बुझने का नाम नहीं। Bo bahai khe bolongni hor bachaui America o hor khamkha, jotono uana laijak. Joto somudroni twi pai baikha, twi ran baikha, aro twi sarmani. Plane bai khe helicopter khlai twi tisai sarmani. Tophano se o horno mwthagwi maya naidi. Subrai Jisu Khristo phaimani yagulo le o horo bwtharjagwi sinai. Kaitor simi se khlai mano, Kaitor simi se khairoknai. Kaitor bebak khlai mano, bo mungsa khlai maya hwnwi kwrwi. Subrai Jisuni bisingtwi o horo bwtharjagwi nai norok poito chadi. Norok ta bengai di. O tokla bothop thumjak tei bwthwi twijak kwbangma, bo bini bwtwini maya bai bo bibo birak liya, khabo khal liya, bo o bothobono mwrwgwi tongkha bini bwtwino. Bo Kaitorno lobwi lobwi suri suri no bo tini o bwtwino mwrwgwi tongkha bo kati rwnani bagwi naidi. Bwswk maya bini. Bolongni tokla wngwi se bo naidi jora jora o Kaitorno muitu mano, nokha saka bwkhak naisa o Kaitorno suri sano. Teibo uanama singcha naiyani bagwi nuknani bagwi norok o video no paya sakno nai tongdi jotono. Yes. आपके पास दिन है, बहुत जल्द आसमान का सीना चीरकर वो हमारे बीच में आएगा, वो हमारे बीच में आएगा। आप किसकी तरफ देख रहे हैं? क्या आप दिन प्रतिदिन अपने परमेश्वर की तरह बन रहे हैं? Are you becoming like Lord Jesus Christ? क्या आप उसकी तरह दीन, नम्र, माफ करने वाले व्यक्ति बन रहे हैं कि आप इन दिनों में हर रविवार को एक आत्मिक चोला पहन के हालेलुया, हालेलुया बोलते हैं, लेकिन सोमवार से लेकर शनिवार तक जैसे आपको चाहिए वैसे जिंदगी जी रहे हैं? मैं आज आपसे पूछना चाहता हूं, रविवार के दिन तो हर कोई आत्मिक होता है यहां पर। We sing hallelujah, we sing praise the Lord, we sing shalom, oh Jehovah Jireh, my provider. रविवार के दिन हम सब आत्मिक होते हैं, सब नम्र होते हैं, पर मैं आपको बताना चाहता हूं, तैयारी रविवार को नहीं, तैयारी सोमवार से लेकर शनिवार तक की जाती है। Bolongni joto manwi biya yabrwi rok tei yakung kongnwi toksa toktwi rok tongnani jaga kwrwi kha, borokni tongthai soktwi rijak bai kha, hor nang bai kha, aboni bagwi borok bagrum barwi khalai kha joto bwsa manwi rok. Joto mwswi tei joto toksa toktwi bebakno tongmaliya tongphano chaui bongni bo tongmani bokhorok bebakno hamkha. Aboni bagwi phaikhe chwng joto pal khe aborokno mwthaknani bagwi Kaitorni thani poito saranwi hamlaiyanw. O 2025 sono chengrwrwkha obo hai rok. Kaitor lobjak thung, amen.